Klei Duê Tlâo, kdrêč 1. Klei Tlĕ sa kdrêč, Ba Kđi tlâo kdrêč. Ñu duah nao mnĕ, tlĕ mnêñ. Ñu duah wañ kiê kngan, kngan dŏ arăng. Ñu duah mă huăng, čhuang huăt, mmăt mlam ñu duah tlĕ. Ñu amâo mâo čĭm ƀơ̆ng mnơ̆ng čhăp, ñu amâo mâo hăt drao djŭp. Anăn ñu duah ngă, si ŭn knhâo, si asâo knĕ, ñu tlĕ mă mnơ̆ng mnuă arăng amâo mâo kđi. Tơdah arăng mâo păn ñu ti knik, mâo kčĭk ñu ti kŏ, dŏ dĭng ñu arăng mâo sua, ba kơ mnŭt kŏ êa, hra kŏ ƀuôn, kơ pô dlăng ƀuôn sang. Mnŭt kŏ êa, kjoh brei giê, mdjiê brei kđi. Asâo ră, bi kblăm hĕ ñu trŏng, mnuih jhŏng bi hlah, dah blŭ, bi kmhal hĕ ñu. Ñu tăm ênua ba kđi, ngăn ñu lŏ kpŭng dua mkua tlâo, êlâo sa, êdei sa ñu brei. Ŭn arăng ŭ, mnŭ arăng hmuč, čiăng mniê thâo drei, êkei thâo pô, êmô kbao thâo mgăt. Ñu čiu tla, bi ala hnô, ñu lŏ hrô brei dŭm anăn.